makakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hala. Sige. Pakibawas-bawas tabi Chief Tech Ramir kan volume digdi sa baba. Makusugon. Yan. Dagdaging diit tabi Jerome. Dagdagi pang diit. Pataas-taas ang diit. Yan. Pwede na. Good morning. Miyerkules, aldaw kasatuyang mahal na inang Santa Maria. Maray na Petsada 15 de Oktubre taon 2025. Sa paghampang niya tukan kasiributan dapat an mahal na Diyos anipig paeno ta permi sa gaboz. Taod-taod tabi pasalamat lamang kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena, live iyan alas 5:15 hapon. Ecstasy. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Programa ng Tingog Kanbanwaan, naglalaom na yao po kamo, may nagdiretso man na paraan tabay. Kasabay ng pag-imbitar na sabayan nindo kami, sundo alas 10:30 udto. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangutuhan, mga natada sa harong, nasa tiendahan, diyan sa San Roque. Kumusta tabi diyan sa San Roque ha? Sa tuyang paraan tabay dyan, ever since sa DCGB, ano? Si Tata Panfilo Cervantes. O dyan sa Purok 1 kan San Roque, Legazpi City. Tata Panfilo Cervantes. Ano? Tata Pilo na Cervantes. Purok 1, San Roque, Legazpi. Mabuhay katabi asin sa familia. Siring man ang gabos niya tong paraan tabay man dyan po sa Lapu-Lapu. Si Sir Popoy Balmez kan JRB Battery Shop and Tire Shop Calibration Center. Ecstasy. Daraga, kumusta man dyan sa tuyang mga paraan tabay? Si Sir Ato Lim sa Petron Tap Gasgasul. Morning, morning. Stano. Pagkatapos dyan sa kunyan sa Sterling Bank sa may hampang kan PhilHealth sa Old Albay District. Yung ating mga parantabay dyan, ano? Mga pag-iriba dyan sa Sterling Bank. Good morning tabi sa Indo. Katuwang tadyan ang tropa sa luwas ang Mega Force Patrol. Pading Jomar, Pading Al, siyempre Chief Jimmy. Si Joshua, si Karen, si Angel. Sa Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control yaon dyan, si Chief Tech Ramir Tanay. Siyempre, maray na aga sa satuya pong barkada man, mahiguson, ever accommodating. Honorable Mama Mila Bal. Kinatawan Mama Mila Bal. Kanasanggunian Panlalawigan, representing ini pong mga miyembros kan kapitanes sa bilog na probinsya ng Albay. Maray na agatabi sa imo mamamilabal. Sa newsroom yaon dyan nagsusumada kan mga istorya ng Ngenot News Director Mardela. Pagkatapos si Madam Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriani, Jimos Barrios. Mga istorya po lokal, national, international sa indong nagkakadarangog kada best na may major newscast sa DCGB asin mga news break sa DCGB. Nababasa man indo sa samuyang official social media platform ang DCGB News Online. Sinda po ang minasurumada kaiyan. May broadcast man kita, apwera kan mainstream radio na dadangog kita region-wide, nationwide, worldwide, sa internet, DCGB News Online. Sa tuyang navigator dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
Standby mo na tabi giraray all units tama ko kita ning importanteng oras na marhay duwa ining pinagsusubaybayan tang istorya man lokal na igwaning direktang epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual and bilang sosyedad and bilang probinsya. Dua basic needs, kuryente tapos tubig. Yung kuryente sa Albay Electric Cooperative na diskuter tanan ka nakalis na mga aldaw yung developments kayan pinagpapatutukan bagaan nara Congressman Pido Garbin Jr. through the Department of Energy kan mag-agi duman sa powerful ining committee on appointments itong so pagnumbrar kay pagkonfirmar kay Secretary Garin Sharon Garin pipatutukan and pipa-speed up pipa-relax yung mga rules na pwedeng i-relax tanganing maka-recover na shortest possible time and soonest possible time ang Albay Electric Cooperative. Saro pa sa pinagsusubaybayan tadigdi ining basic man na serbisyo tubig sa Legazpi City through Legazpi City Water District. Ngunyan ka nakaaging aldaw may informasyon na ipinaluwas na si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. naghirlingan giraray sinda pati itong pamayo mismo bagong pamayo kan Local Water Utilities Administration. Makibareta kita kan inner details kan pagtiripon nindang iyan in relasyon po sa rehabilitasyon man kan Legazpi City Water District. Nasa linya si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kung Pido, marhay na aga si Pio Tabi kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning. Siguro sa nag-aantambay kang PBN DCGB. Marhay na aldaw po sa Saint Boss. Opo, pardon my ignorance please, nalingawan ko sa pangaran kan bagong pamayo kang Luwa Tabi Attorney, Congressman. The new administrator of Lua is Attorney Joy Salonga. And the new chairman of Lua, chairman of the board is Lindley Santillan. So, iniso mga bagong pamayo as in kumbaga nagdiribong desisyon tanganing maibaba so pondo whether grant or loan sa satuyang mga local water districts tabi Pio. Ay opo. So ining duang mga personalidad sindaan Mayor Timonel kan mga local water utilities digdi sa Pilipinas. Tama po, Pio, si Attorney Joy Salonga, kumbaga as administrator, parang siya yung CEO, And then si Attorney Lindy Santillan, nag-aagi man duman sa gabos nag-approval kontrata, pati naman sa mga dokumentos as in approval kang mga kontrata kang Local Water Utilities Administration na kumbaga policy making itong board tabi Pio. Now it's been a while tabi siguro mga 3 weeks or a month ago may naunang bitang ka na medyo na-stall na pendiente na so pag-rehabilitar kang LCWD por sobre kan paglida salida administrasyon kang Luwa. Now, igwa ka mong meeting ka nakagiyatang aldaw sa bago ng ining mga pamayo. Kindly give us the inner details manungod sa rehabilitasyon kang LCWD through Luwa tabi. Well, Pio, tama ka. Ang pinag-aapod ng improvement and expansion kang Legazpi City Water Districts talagang hali na ining nakabinbin. As in, sumitito naman kayo ang mga plano, ang mga program of works, pati naman so phase by phase na katakod duman sa improvement and expansion kang Legazpi City Water District. And kaso hapon na talaga Pio, after the approval of the budget, kasi na-approve sa budget Pio kang nakaaging Lunes on third reading. And then they ko pinalampas Pio that the day after sinugo ta or kinaulay ta si GM Rico Salazar ng LCWD na magpa-Manila to personally appear before our meeting with Attorney Joy Salonga, Administrator kang Lua,
tanganing madiskutir na face by face kung ano siya inuton na mga improvement kang LCWD pati naman sa expansion. And duman sa pag-meeting PIO, nakiulay si Attorney Joy Salonga that bako sarong baragsakan ang pondo but we make it face by face. Tanganing sindaman magkaigwaki, fiscal ability na maalokar sa pondo na nagkakanigo sa haloy ng planong improvement and expansion kang Legazpi City Water District. So, hapon, an assurance that by the scheduled board meeting, the first phase of the improvement and expansion of Legazpi City Water District will be approved. And by next year again, kasi ngunyan tabi baga PIO, doong bulan na sana ang natatada sa fourth quarter kasi October na kita ngunyan. By next year naman, so second phase naman kang improvement and expansion sa plano di sa Legazpi City Water District. So, kumbaga, bako biriglaan na trabaho, lado-lado tabi kong PIDO. Well, tama ka PIO dahil sindaman, pinaghihiling ninda sa indang fiscal capacity. Meaning, igwasinda ki pondo pero bako arugaan kadakula. And medyo nga ni PIO makamurumundo dahil so pinag-alokar ng dating pondo na para talaga sa LCWD. Dahil sa pagsuro sa lida kang administrator and board, ito tabi PIO na ikaag sa ibang mga local water utilities tabi PIO. But just the same, may natada manggiraray para sa LCWD na mapupunan manggiraray ang expansion and improvement. And that's why pinaghagad ni Attorney Joy Salonga na face by face tang gibuhon. Duman ako naging curious tabi, Congressman Attorney Pido, sa pinagasabi mong so kunta na ipinag-alokar na improvement as in expansion kang LCWD na pamugtaklugod sa ibang water district. Day man kayo gabos. Day man gabos. Pwede. So mga previous board, ang ginibod na is nag-approve man similar to expansion and improvement, and a part of the budget specifically allocated for LCWD was allocated also to some water districts upon approval of the previous board and the previous administrator and the chairman of the board. So ngunyan pinagpapaliwanag sa tuya ni Attorney Joy Salonga na hagadon ang pag-iintindi as in kumbaga igwamang giraray na may kakag na pondo. In fact, he assured us that by next board meeting, it will be approved. So first phase kang pagpadagos kay ni improvement and expansion. Balagad, bako sarong baragsakan tabi PIO. Ang naglalalaw kay tabi sa ako sa memorya kong PIDO, itong ipinabulos ba kunta ng allocation. Intact pa tabi ito? Naibalik ito tabi? So kadakulaan PIO na dating paghihiling ta for LCWD, a portion of it or a big portion of it ang pinagpaliwanag sa tuya ni Attorney Joy ay naka-allocate man sa ibang local water utilities. Pero igwang natada pa duman tabi. Igwa pa, which is sizable portion na kayang-kaya pag-ibuon sa first phase kang plano kang LCWD, which is reasonable man PIO dahil sa kadakulaan kang tigahagad tayo at the same time sa proyekto, expansion improvement, di man kaya tapusin sa sarong taon. Iyo po. PIO. So, it is but fiscally wise to break it into 2 or 3 phases. Tanganing, so ibang kwarta, mundo kang luwa, mapakinabangan man kang ibang local water utilities. Phase 1, ano ang mangyayari tabi? Anong ma-experiencean kan mga konsumidores? Well, phase 1, ang sabi ni GM Rico Salazar is to improve itong pagsiservisyo digdi sa may parte kang 1
Aralangkaw na lugar baga Pio. Mm-mm. I cannot specifically name the barangays, but that is the purpose by creation of itong pumping facilities that will pump the water, itong tubig pasisiring duman sa Aralangkaw na lugar, Tabi Pio. Iyon. Oh. And are we safe to say na as of now, puro mo na administrative works ang nangyayari? Well, right now is submission of the plans. Since phase by phase, pinagpapaidali sa tuya ni Attorney Joyce Salonga, the administrator, to come up with the phase 1 plan para sa next board meeting, yun na ito ang may maaprubahan tulos na BPO. Oho. Any projection, no rin pwedeng makahiling ng physical works and para sa phase 1? Okay. Naputol sandali. Mari dahil ako tabi kong pido tayong call ko ang naputol phase 1 will be diyan diyan bubugtakan sa sur na yung pasakat diyan sa sur na barangay, mga Haralangkaw na lugar. Tanganing makasakat diyan sa tubig sa mga Haralangkaw na lugar, particular sa sur na barangay kan Ligaspinaw. Kung any idea no rin pwedeng makahiling kang pagpuon kang physical works databe in kaso? We are hopeful, Pio, kung may dali, baka kaya within the year, but siguro to be conservative about it, baka first quarter of next year na kasi. So approval come board, and then at the same time so bidding process, procurement system, and the processes and all of that, baka it will take a while. So talaga aro kay ni Pio ang sistema, simbrokya siya sa tuyang gobyerno. As much as we want to, immediately implement those mga proyekto, lalong-lalo na sa tubig, kuryente na mensionar mo kasabago, alagad may mga proseso na minsan talagang nakakadelay. Iyo tabi. Well, anyway, at least igwan na ni naghihiro tabi kong pido and may pinaglalauman na phase 1 na isusunod tulos. Well, tama po. And basically, that's approved na by principle. Ang pinaproblema talang Pio kasi ining right of way pasisiring duman sa Taysan Reservoir, so tulong lot owners so duwa yata nag-back out pag abot sa pagbakal kang right of way. Kasi pinagbabakal mo sa nakang right of way dyan sa Camiri cistern na pinagtugdok na kang nakaaging administrasyon, itong sa dayman sa nang so agihan magapiyo kang tubo. Opo. Ang problema sa mga lot owners, ang mga nila bakalon ngayon nila sa bilog na lote. Ay, daiman mapupwede. So, yung ang nahiling tang kadipisilan, pasisiring duman sa cistern, pagkatulad ako lang cistern, dyan sa Taysan, Pio. Nalibong man ako Pio dahil nataman daw sa nakaging administrasyon sa syudad. Pag-ibok sister na mayo man natubong connection. Dapat. So, dapat binakal mo na sa right of way. Nainot Pio so, kumbaga... Kariton. But anyway, yaw na yan dyan, Pio, and that's why we are looking for a solution. Yung man ang sa tuyang trabaho maghanap kay solusyon, Pio. Okay. So, anything else coming from your end, Tabi, dyan sa grupo, sa Congress? Go ahead, kung kang gustong idagdag, Tabi. Well, Pio, just to announce bilang membro kang 20th Congress and the one of those who voted yes for the 2026 budget. Pio, this 26 budget is a education and health budget wherein duman nakatutok sa tuyang 2026 spending bills or spending program na kadakol na classrooms, health facilities, bulong para sa mga nagtitirios, pati naman libreng mga asistensya ang nakatalaan na ipamahagi for 2026 dahil ini ang tutok. Siyempre, ang edukasyon bilang
kumaga pamayo as in obheto mandato kang konstitusyon na iyong may pinakadakulang pondo, dahul na classrooms, which will also capacitate our teachers, equip our students with the necessary tools like computers. Initabi ang mga nakapalaman sa satuyang 2026 budget, kasabay man ang health programs kan satuyang gobyerno, kumbaga itong HPEP pinagapot ang health program enhancement facilities, dako lang maitutugtog piyo. So this is what we expect for the budget of 2026. Siyempre, sa mga panginginot man ng mga programa, hindi man ito mawawala piyo. The good thing is, halos gabos na flood control inali sa 2026 budget piyo. Ayun, opo. Now, may we know, ining sumang nagkaernot ng pinagpuunan tayo na hospital dyan na kadakula, halangkaw, bali sarong 20 eskalon, tapos sarong 10 eskalon dyan sa BRHMC. Diretso tabi yan kong pido? That's the commitment of the Department of Health, wherein the Legacy Hospital will continue regardless of kung isa ang mga nakatukaw na liderato sa Kamara pati sa appropriation. Iyan tabi pangangiipokan sa tuyang Rion, kang probinsya kang Albay, and para man sa mga pasyente kang mga kababayan tang Bicolano. So, day man nagsasabi na kung isa speaker or appropriation mapapadagos, or it's that determinant factor piyo. But the commitment is really to finish the same in order na makapagserbisyo sa bilog na Rion Bicol ining pinag-aabot ng Legacy Hospital ng Pangulo. Now, yung mga super health centers tabi kong pido? Well, may mga ongoing na papatapuson, but on my part, di ako nag-identify kay super health centers. Ang pinagtutukan tapiyo itong the whole na asistensya sa nagre-resulta sa libreng hospitalization piyo. So pinag-aabot ang medical assistance to indigent patient, dahil iyan piyo talagang sometimes iyan kinaka-bankrupt kang mga pamilyang Bicolano or Filipino pag warang pambayad na sa hospital, as in nauubusan sa indang propiedades sa pambayad dahil sa kahilangan. So dumatiyo itong pondo sa AKAP pinaglipat, as in inaugment itong pondo sa medical assistance to indigent patient tabi piyo. Yun, dakulao na bagay yan, dakulao na tabang sa mga kasaradayan. Now, may nagapot yung educational assistance ka na ako Bicol tabi kung sa mga makalis. Padagos tabi piyo. Padagos tabi ito piyo. Itong edu assistance to our AHICS and the Tulong Dunong program. In fact, tomorrow I have a scheduled meeting sa CHED, coordinator kang Tulong Dunong program, just to follow up again itong nakabinbin na mga scholarship program and patungkol duman sa Tulong Dunong tabi piyo. Anong oras natapos so burutuhan tabi sa budget? Madali man lang piyo, nag-start mag-session kaso Lunes, 1:00. Siguro 3:00 kay hapon tapos na po suburutuhan. Ay, very good. Ano man subuto ni Padimong Kaloy? Yes, ito piyo. Nag-yes pa lang sulat. Sige tabi kong Pido. Salamat, mabuhay po ka mo dyan sa ako Bicol. Salamat po, Marinaldo. Thank you so much mga tugang si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. na kaulay ta sa tuya ayan na ipagpapadagos ang istorya So manungod nga duman tabi sa water district, iyan na po na-explain na inner details kan hururon between yung pamayo mismo, mga key personalities kang local water utilities administration. Iyan pong luwa, iyon ang nag-administrar tabi kan gabos na mga water district sa bilog na Pilipinas. Kumbaga sa elektrisidad, NEA. Yan. Gabos na mga proyektos, improvements, contract of services, kontrata, gabos processes, gabos maaragi dyan tabi. Now, very clear, naunambitan baga ni Congressman Pido na igwa, substantial pang amount sunatada duman sa ipinabulos bagang kantidad, narumduman nindot a year ago, igwang pinag-alokar dyan yung Kamara
through the Committee on Appropriations na ipapabulos dyan sa water district intended for the purpose kan rehabilitasyon man agad because for so long a time Legaspeños is longing and clamoring for improved quality of service kan tubig both quantity and quality wise. So iyan napabulosan na ning pundo ito ang pigpatutukan man ngunya nara Congressman Pido. Nagmiriting sinado man kasabay si General Manager Rico Salazar kang LCWD Budasuki personalities po kang luwa si Attorney Joy Salonga and so sarupang officer Santillan yung apilyado so inexplikar na igwapang substansyal na tadang amount ito ang gagamiton pero mensualan ang trabaho phase 1 ngo na so pagbugtak ning pasilidades and pagkonstruhir nin mga kaipuhanan tanganing so tubig sumakat diyan sa sur na barangay. And pagkatapos kan phase 2 na naman taking in consideration yung financial capability man kang luwa pero sigurado da iyan tabi baka next year diretso na iyan tabi makakahiling na daanin physical work. So yan tabi ang very latest ka iyan. And naihapot ko man po itong so iyan bagang dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Legacy Hospital iyan. Dakulao na hospital iyan na pampubliko pero ang serbisyo de kalidad. De kalidad ang serbisyo sa kod ekipahes gabos. Instrumentos gabos. Sarong 20 eskalon tapos sarong 10 eskalon. May nagharapot kaya medyo diit daso nagtatrabahong nahiling ba kanya ko nahiling nindo oras manin na siesta o itong merienda or break time. O medyo diit so nagtatrabaho kaya hinapot akon padagos. Ang sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., komitido ang Departamento de Salud no matter what maski sisa ay nagakapot ka na Kongreso, Budakan Palasyo, diretso iyan tabi na Legacy Hospital na iyan tabi So, in a nutshell, yan po tabi so mga nagarapot kan sa Water District and so sa kuryente na eksplikarata na yan last week tabi man pipatutukan man yan yung rehabilitasyon kan Albay Electric Cooperative. Good morning sa mga barkada niya to dyan sa Bicol International Airport kay Sir Edwin Ala. Maray nagatabi isay mo Sir Edwin na ala sa tropa buda kay Sir John Bilanghel diyan kay kunyan kay Chalete and Louis Vibar. Good morning diyan Chalete and Louis Vibar and kwanda tabi congratulations kay Ma'am Christine Most Outstanding Teacher Awardee sa Bangkerohan National High School. Wow. Ma'am Christine, ano bang kompletong pangalan ni Ma'am Christine? Pakitext tabi ining 3301 na last 4 digits. Pakitext giraray, anong kompletong pangalan ni Ma'am Christine, Most Outstanding Teacher Awardee sa Bangkerohan National High School. Yan, ang sa tuya man na mga nagpaabot nin kunyan, ning pagbate. Happy birthday palanda tabi kay Kapitana Tina Pamorada Ahero. Uyugon mon si Kapitana kan Buragwis. Oy, Kaptina Pamorada na Ahero. Uyugon mo nagbe-birthday ka palan Kaptin day ka sana ning ribuk-ribuk ha. Happy birthday tabi Kaptina. Mabuhay ka Kaptina hanggang gusto mo. Si Kaptinang Pamorada Ahero. Oy Kaptina, good morning tabi dyan sa Saindo sa Buragwis. Happy birthday. Yan, sabi man ni Mama Mila Bal, kinatawan Mama Mila Bal. Mama Mila, pwede lamang makikape dyan sa Saimo, makikape tapos may turotalinga. Isaw-saw taso kape sa turotalinga mantang nag-uro istorya lamang kan mga despatsos. Kaibanan si Kagawad King Abuedo yan sa Barangay 2 EMs yan happy birthday tabi Kapitana Tina Pamorada Aherokan Buragwis. Doc Chris Gianan, good morning kan Daddy's Angels Clinic and syempre dyan sa Rabvax yan flu season na dapat nakapa-ineksyon na kamo sa mga flu na yan tabi buda kung nagkakaragat ning ayam buda ikos nakamurot ning ikos ayam pabakuna ka mo dyan Rabvax tabi
Ano nang paitatabi, Jerome, mahanap buhay. Igwa, halawi ganon ang parada ta. Sige. O day maghali ha. Sige ta, medyo horalawig sa tuyang parada. Oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Happy birthday Mampalan sa satuya dyan na kunyan. Pag-iriba man sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration. Si Madam Alexis Revivar. 42 anyos na ngunyan si Madam Alexis. Oy, Madam Alexis na Roy Vibar, si Madam Alex na Roy Vibar, diyan sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, Pag-asa, nagbe-birthday ngunyan. Happy birthday tabi sa imo. And syempre, susat ko yung amiga baya na kapitan, si Kapitan Tina Pamurada Ahero kan Buragwis, nagbe-birthday niyan. Happy birthday tabi sa imo Kapitana Tina, sabi ni Mama Milabal. Budahali man digdi sa kuya, sa tropa. And may nag-chat sa kuya Chief Tech Ramir. Papadarhan niya da ako sa GCash ko. Nagpapasalamat, ang ngaran Curly Diskaya. I-deposit ko tolos. Curly Diskaya da siya. Hinagad sa GCash ko. Curly Diskaya kaya ito. Salamat ngaya, Papa Pio. I-deposit ko dyan sa Sterling Bank. Kay Madam Jocelyn Chua, yung branch head. Good morning, Madam Jocelyn Chua, branch head ng Sterling Bank dyan sa Tahaw Road. Yan. Hampang kan kunyan, kan PhilHealth. Madam Jocelyn Chua, kan Sterling Bank, buda si beautiful Bini Pam, and sexing Shane. Si gwapong Omar, buda si single Dalton, tapos si gandang Ali. Maray na aga man dyan tabi kay Sir Glenn Altavano, kan Maroroy Daraga Albay. Yan. So, akuan ini ni Pretty Shane na Altavano. Ama, yan tabi. Maray na aga tabi sa indo. O di diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Igwang report si Pading Al Armario.
Ali dyan sa saya man na location, isihon ta daw ang bit-bit na istorya ni kumpadring Al Armario. DZGB On The Spot Report. Aramon tan dispatchos. Al Armario On The Spot Report. Hello. Kumpadring Al, maray na aga. Salamat sa tabi pade sa aga na an formal na opening kan mga aktibidades para sa kapiestahan ni Senyor San Rafael sa Legazpi Port District. Sa informasyon ni City Councilor JP Lee na yung chairman kan Fiesta Committee sa agang alas 8:30 yung Fiesta Opening Mass dyan sa San Rafael Arcangel Parish. And susundan na yan in pagbubukas ka nagkapirang mga aktibidades na nakalinyada para sa kapistahan. Saro kayan ang prosesyon kana mga barangay pasiring dyan sa simbahan sa Rizal Street, Lapu-Lapu, and maikot dyan sa sentro kan Legazpi. Sa Oktubre 17, saro sa mga highlights na bagong aktibidad kan Legazpi Port District Fiesta, ang Fiesta Trade Fair and Night Market. Nagigibuhon iyan dyan sa Quezon Avenue. And siyempre, kaya naman so mga novena masses dyan sa simbahan. Pag Oktubre 18, nagkakampiraman ang mga highlights dyan. Araw kan Pidodiday Cleanup Drive and tree planting dyan sa Barangay Puro. May pakawat man para sa Sipak Takraw Open Category. Dyan yan sa Legazpi City Science High School. And igwaman ni annual Sikaran Invitational Tournament. Nagibuhom na niya dyan sa Pacific Mall. And saro pa yung Grand Paris Family Day. Nagibuhon man dyan sa Embarcadero. Pag Oktubre 19, nagkakampiraman ang mga highlights siring kan Albay Half Marathon, ang GSP Fun Run at by Ibalon Central School o kan Ibalon Central School. Nagibuhon niya dyan sa Sawangan Park. And pagkabanggi, igwaman ng Senior Citizens Night dyan sa Embarcadero de Legazpi. Pag Oktubre 20 pa ang Earth Forum and Expo na siyempre kitaman sa DCGB, ang organizer kayan, and dyan iyan tulungal daw iyan dyan sa Ayala Mall sa Laog, and igaman in 5th Bicol Agri Aqua Fair dyan mangyari sa Ayala Mall. And pagkabanggi ang DepEd Cultural Night dyan sa Ayala Mall mangyari. So Oktubre 21, dyan ang laro ng lahi, and siyempre sa activities mangyari ka simbahan. Pag Oktubre 22, yan, sa ining highlights, ang drum and bugle lyre competition dyan sa Lanco Business Park. Igawa ng grand parochial procession. And pag Oktubre 23, ang saro ka sa mga highlights pa ang maritime procession na taon-taon yung pinagigibo yan sa coastal area kan Legazpi sa may Dapdap and Puro area mapo niyan, and drum, bugle and lyre competition secondary level naman iyan. And pagka hapon ang Fiesta Parada de Legazpi, and dyan yan sa sentro siyempre, and pagkabanggi igwamanin Battle of the Champions sa mga champion na mga parakantamanan mahiling tadigdi diyan sa Luwaskan Ayala Malls. And igwaman na tig singit na activity ang mga pulis yaon so maarabot sa mga Batang Quiapo. Ang Batang Quiapo versus PNP Region 5 team basketball sa Basketball Pericos. Yan yan sa Ibalong Sentro for Recreation. Roger. So yan na nagkakapit sa mga highlights na abanganta
digdi sa nagadang-adang na Legazpi Port District Fiesta. Base yan sa informasyon ni Chairman City Councilor G.P. Lee. Yan informasyon pa rin, Alamario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya para mampu yan sa kafiestahan kan sa tuyang mahal na patron, Senyor San Rafael. Al Armario on the spot report. Ining nag-adang-adang pong semana. Ano? Yan. Sige. May mga istorya pa kita sa luwas. Dakol man kitang tema pa na pag sarabay sa bayan lamang. Ano? And so abuton kan oras ta. Joshua Bino on the spot report. I-connectar tanli niya. DZGB on the spot report. Joshua, maray na aga. Please go ahead. Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, mararabasan kung saan darahon kan ebidensya, yaon nga ako duman, wara sa ng personalan. Yan tabi, Sir Pio, ang natutumbok kan binutusan na mensahe parte kan privilege speech kasuhapon sa regular sesyon kan Sangguniang Bayan. Privilege speech ini ni Konsyal Attorney Ayan Makatinag. Dahil anta kung matatandaan tabi, Sir Pio, si Konsyal Makatinag mo niyan nanginginot sa mga pinagigibong investigasyon sa nagkapirang mga questionable mga bagay-bagay sa Daraga Albay. Itong ehemplo, itong incidental Daraga Community College o na kay pagkatabi Sertito may sarong admin na pinag-ooperate itong pribadong grupo and kasabay sa nag-ooperate kan kantina ini ang nagkapirang empleyado kan lokal na gobyerno. Saro pa digdi itong obserbasyon kan Commission on Audit o kaya POA na medyo napadakula binayad kan lokal na gobyerno sa notarial fee, tabi, Sir Pio. Iyon na anso pinagkataram gayon ni if I may cut you short nga natabi Joshua, ano, iyan so mga initial na nauunang bitangan. Although siya nag-specify ngo na si attorney Konsehal Ayan Makasinag sa initial interview niya to nagre-refer siya duman sa mga red flags, kumbaga mga obserbasyon kan Commission on Audit sa nagkaperang transacciones di past administration. Ano? Transaksyon na involving disbursement kan public funds and involving properties kan LGU. Ang pagtutok ko Sir Pio, kan taong 2024, susog sa pahayag ni Atty. Makasinag, ay pinakal na daga ang local government sa parte kan Barangay Busay di sa may Tagsawa. Nagbayad na sa 38 million pesos. Nagbayad ki notarial fee na sigun sa pahayag ni Atty. Makasinag, nasa 1,171,000 pesos. So binuhian ka na lokal na gobyerno? Sigun kay Makasinag, nagtutubod siya na takulaon ang kantidad na ini na susog sa regulasyon tabi na Sir Pio, 1% ang dapat ibayad sa notarial fee, 1% kan kabilugan na amount. Yan. So panalimbawa, nagbakal ka rin daga na worth 38 million pesos, 1% kaya kayan, dapat nasa 380,000 pesos lang yan, so, ang notarial fee. So daga na dinakal kan LGU, makukuha dyan sa Busay. Ang kantidad na binayadan kan LGU is? Around 38 million. 38 million. Now, ang notarial fee kaanta, siyempre, dapat notaryuhan ang deed of sale kaan, 1% sa na dapat. 1%, pinakalangkaw na. Pinakalangkaw. Kinumpute ni, yan na pinagpapaluwas mong figures, basean sa computation, pahayag ni ni Konsehal Attorney Ayan Makasinag?
pahayag niya mismo yung sir sa interview niya to. Yan. Sinungkit niya 1%. Gura ano sa dapat? 380,000. Ngunyan, gura ano sa ibinayad kan LGU sa notarial fee? 1,171,000 pesos. Nako, grabe. Sobra duman sa computation na ipipaluwas ni Attorney Ayan, ni Consyal Ayan. Roger to that. Kumbaga, kaya man actually dati ka-flag down, kundi tigagadan si, kumbaga, supporting documents na, kumbaga, ma-justify. Ma-justify, so binayad. And waiting pa sila duman, dahil pa man nakasabit. Iyan ang nagkakapira na pigasabi gayon na disbursement duman sa initial yatong interview. Nagruluwas na ayan tabi. Kunyan, Joshua ha, matindi kun arog ka yan. Ha? Kaya may mga magagabat na mga investigasyon, hearing sa Sanggunang Bayan ngunyan tabi Sir Pio. And in fact nga ni, duman sa DCOMC, kung sa investigasabi niya na may sarong kantin na tig-operate din sarong pribadong grupo and inbuelto duman, o kasabay duman ang duwang empleyado kan lokal na gobyerno, na sigud sa iya, dahil man dapat sa conflict of interest, buda ang taga-gobyerno, dahil pwedeng maglaog sa negosyo. Kasi rin ka ito, tabi Sir Pio. Kung kaya, sa initial na dalagan kan hearing, nagsumiter na ng report sa Atty. Makatinag sa Office of the Mayor, parte kan rekomendasyon, Sir Pio, sa ngatan kaso administratibo, ang duwang empleyado kan lokal na gobyerno. Yan ang baretang matinding entrada. Correct. Nagrekomenda ng sa ngatanin kaso administratibo. Itong duwang empleyado kan lokal na gobyerno na imbuelto duman sa operasyon kan padalagan, operasyon din sarong school canteen. Yan ang bareta Yan ang bareta tabi. Pagkatapos na ma-found out anong basihan na kan kaso administratibo, anong basihan da tabi? Conflict of interest. Conflict of interest kuda ang taga-gobyerno bagay Sir Pio, bawal. Yan. May involved sa arga itong negosyo, kaya susub sa rekomendasyon, gross misconduct, tapos violation naman sa Code of Ethical Standards, kuda sa anti-graft and corrupt practices. Yan ang bareta. I-recommender ng sa ngataning kaso, gross misconduct. Ano pa ito? Violation naman sa Code of Ethical Standards. Violation of Code of Ethical Standards and? Tapos Section 3, Paragraph E, kan anti-graft and corrupt practices. Kan particular sabay pa sa anti-graft and corrupt practices. Ang duwang empleyado kan munisipyo matapos na sa investigasyon na pinagkondusir ni Consyal Ayan, nagluwas na inbuelto duman aligado sa pagpapadalaga ng kantin sa laog ni na DCOMC na dapat na ipigigibon ng sarong empleyado kan gobyerno because of complete conflict of interest. Roger to the yan ang kwan. Sige. So campaign, susog sa nagbotwa sa investigasyon, pahayag na Atty. Makatinag, duwang taon Sir P yung day nagsishare sa konsumo ng kuryente. Dalagan na mga photocopier, nagagamit siyempre ng kuryente kan gobyerno sa DCOMC, pero dahil man nagkataon ng magkakanigong bayad, o kaya renta. Namagunta Sir Pio, sige. Introduce na niya to, kaya ito may makasinag. Okay, sabi sa previous business bago, kung sa'yo magkakaroon sa ebidensya mo, yung kaluma, ano ba yung mo sabihin? Tama yan. Ang gusto kong sabihin, kita dahil nagbabase sa personalidad o sa anuman na issue, kundi nag-uururong siya na kita sa ebidensya. Sa investigasyon pa, kung sa inang ebidensya, dumang kita. Kung anong taramong kang ebidensya, dumang kita. Yan ang gusto kong sabihin na daing personalan, ang anuman na pigigibo ko bilang head ng Committee on Laws and Good Governance. Ano na po ang mga nailig mo pwede sa mga initial committee? Actually, duman sa end of na nga, nag-ibo na kita. Alam mo duman sa DCOMC na napag-aramanta na itong
MOA or Memorandum of Agreement between duman sa Kiwanis Club para sa munisipyo kang Daraga, mahihiling na medyo dihadong maray sa Daraga. Nag-require na magbayad din na kikuryente pero daing separate na kontador. So kung hihiling mo pirang bulan na nag-operate ito tapos pirang bulan ang nawara na kwarta sa munisipyo kang Daraga, pakulang yan. Kundi may mga iba pa duman na establishmento na nag-ooperate na dahil nagbabayad sa munisipyo. Dahil maaraman kung sa inapapaduman subayad ka ito. Lalong-lalo na itong operator kang photocopyer. Aram naman sila na ang photocopyer, grabe ang konsumo kayan. And ang operation kayan from morning till afternoon kung minsan nga ni sa pabanggi. So, yan ang mga issues na laging basihan ka duman sa pagrekomenda na kasuhan. Ang sisay man na imbuelto na empleyado manungod sa mga nangyaring araw kayo. Pero kung empleyado? Actually, duman sa gibotang committee hearing, luwaman sana ang napipinpoint duman na empleyado. So yan tabi, Sir Pio. Dahil man yung ipinaluwas na pagngaran si Atty. Ayan sa empleyadong iyan na supig sabi mo baga na igwan na ning pero naunang bitan duman sa interview mo bago ka yan naunang bitan sa interview mo na ipinagrekomendar na ni Atty. Ayan ni Consial Ayan kay Mayor itong so rekomendasyon na pagsangat ng kaso. Roger, pinagtabi, Sir Pio, sigun saya, nagbilog na siya ng report and susumiti rin kay Mayor Gutierrez and sigun saya, nasa kamot na kan alkalde kung ano ang magiging desisyon niya. Pero yun lang ito, Sir Pio, so resulta ka ng investigasyon, buda so saya man ang rekomendasyon. Was there a mention kan duwang empleyado na pinagibo ni Consial Ayan, Atty. Ayan? Dahil pinag-mention, Sir Pio, so duwa na empleyado kan na gobyerno, sigun saya, balat na ngayakan si Mayor. Okay, sige. So yan tabi, Sir Pio, nadagdag niya itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na impormasyon sa tuya yan na babalikan. If not ngunyan sa aga gayud o sa mga succeeding days kan sa tuyang programa, iyan na development na dyan sa munisipyo kan Daraga, investigasyon in aid of legislation na pinagigibo ni Konsihal Abogado Ayan Makasinag. Anong advice mo tabi, Chief Tekramir? Ta medyo inabot kita ning oras baga. Pading Jim, Chief Jimmy, nako nakautang na nga ni kita o lapwas na ning 2 minutos. Pag naputol, redial ka na lang tabi, ikan priority. Tama bareta mo ng 10:00 mo na may mga hanap buhay. We will be right back. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, 11:00 sagkod 12:00 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinagdiramdom kang Commission on Elections na bawal mag-ako o magtaon ng donasyon hali sa mga kontratista kang gobyerno sa panahon kang eleksyon. Sigon kay Chairman George Garcia, inisarong kriminal na pagbalgar sa iraram kang Omnibus Election Code. Ini may padusang pagkapreso ng saro sa good 6 na taon asin habang buhay na diskwalifikasyon sa pagkapot ng posisyon sa gobyerno. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
malnutrition na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex 40 syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex 40 capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex 40 Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Sige po, thank you so much Chief Tech Ramir, and diretso kita kan mga istorya. Kumusta yung linya ni Chief Jimmy, ni Compadring Jimmy? Mantang pigayos ang linya, ano? Pading Jim, may public service muna kita digdi. May sarong pitaka digdi na ipinag-turnover sa DCGB. Ano? Pitaka naglalamanin mga IDs o driver's license ini, and may sadirikan driver's license si Andres Daseco Daep o kan relocation site Barangay 57 Dap-Dap o taga Dap-Dap man sana po ini o si Andres Daseco Daep Tabi supitaka yaon digdi yaon pa man so ID driver's license mo na valid pa yata ini so expire date ka ini hanggang no rin so validity ka ko na hiling so validity ka ini ayan hanggang 2032 pa ini 10 years ang validity, kaya importante mga taga-Dap-Dap Tabi, baka nagdadangog ka mo supitaka ni Daep Andres Daseco, si Andres Daseco Daep, yaong supitaka niya sa DCGB, may nakapurot buda mga dokumentos, ang nakapurot si Ma'am Joanne ano ba to? Ay kayerar yan, kan binanwahan. Basta yaon digdi tabi. Oy mga taga-Dap-Dap Tabi. Nilang sa announcers booth so pitaka buda mga ID ni Andres Daseco Daep kan Dap-Dap. Ayan. Pakikuha na lang po digdi Okay. Okay na linya tabi Chief Tech Ramir akan sa tuyang tropa si Chief Jimmy Nasalita. Jimmy Nasalita on the spot report. Pading Jimmy, what's happening? Good morning. Yes, pade. Yung kiraraya ko nganyan digdi sa Sangguniang Bayan sa kinupatan dahil anta kadainin katapusi ang mga problema yan sa mayon unit kan kinupatan partikular sa barangay Masarawag. Nagpaapod ki committee meeting sa level ni Ninda Kagawad July Tingson Chairman Committee on Public Safety, Chairman Committee on Environment Kagawad Lando Palabrica, Laws and Rules Kagawad Babanyaga, Committee on Agriculture Dong Arevalo. Iniimbitaran ko niyan tabi pa di na mga punong barangays diyan sa mayon unit. Inimbitaran ang MGB, ang PBOX, INRO, PENRO, PNP, DPWH, and sabi ko na nga sa mga barangay captain siya raon digdi. Primero tabi pa di, ang katuyuhan ka ni, iyo na i-report sa mga ahensyang ini.
So resulta kan mga sinagibong aerial survey baga kaniinot na pinagsabayan ta with Mayor Jem Anong Hoko, and so report man na sinagibo sa pagtukad narakagninda kagawad Orlando Palabrica, Oo. OIC Absimo Chief Rick Mendoza together with DCGB News na nadiscover na may mga sapo dam na constructed mga 1980 pirang taon na yan, pirang dekada na nagka-derestroso na sa pagikan baha tabi pa rin. Ayun. And ngunyan nagranis ako si DPWH Chief Planning Engineer Richard Mowit na si Congressman Adrian Salceda inot na igwabaganin post na igwananin pag-iisip na long-term solution yan sa Masarawag area, and partikan na mga primerong aksyon laktang kan Congressman 3rd District Adrian Salceda ngonya na daw igwananin pinaturukad na mga persona para i-assess ang sitwasyon kay tungso na-discover nara kagawad Lando Palabrica na mga struktura na nagka-derestroso na dahilan kan mga pagbaha dyan sa barangay Masarawag. That's why perming big plus flood ang nasabing barangay. And apira kan siring na bagay si kagawad Lando Palabrica after katong on-site inspection, nag-report naman ini kay Gobernador Noel Rosal together with the OIC Absimo Chief, and igwa mapagani na asigurasyon na pinapa-check naman ini through the Provincial Engineer's Office para magibuhan o mapunduhan o magibuhan ini struktura giraray maibalik itong Sapo Dam. Yan. Ngunyan halawig ining hororon tabi pa de ta pag-i-establish ang mga kausa, posibleng rason sa kunatatan Masarawag ngunyan sila nagsusuprir kan araw kay ni na mga sitwasyon. Yan. Ngunyan saro na nga ni na na-establisher itong pagkararaot kan sa dam. Ikadua, na mas lalong na komplikar takan mga previous years ngaya daiyan pigbabaraha na mga lugar na yan. Natatangon yan sana. Saro pang rason tabi pa de. Na kanagtukad sa kagawad Lando Palabrica, igwan yung mga personang nakahuroron duman sa taas na mga farmers na ang rason sa pagtubod manila natatanagiging nagrabar ang pagbaha dyan sa Masarawag. Dating kan mga panahon grabing kahoy da dyan tabi padi nyogan, mahibugon. Anang nangyari sa pag-agi kan mga panahon inabuso ini kan mga tao. Pinurutol sa mga maray na klaseng kahoy, nara, kung ano na pang kahoy, pati so mga gamot ka ni tabi padi inurutwal ginarabot ginurudat ta pigpapabakal da mahalo nun da ini. So gamot kan nuyog. Pipintura bako gamot kan mga kahoy. Gamot kan mga kahoy. Pipinturahan sa na yan, liliha, ipapabakal na. Kita na itong mga gamot pwede pang makapugol kan daga. Ayun kan pinakarason. Wala na sa mga kahoy, sa mga nyog, wala na. Kaya araw kanin na nagpabago ang panahon, mga makusugo na ang volume kan uran, natural. Wala naman ma-absorb, route na sa mga proyekto. Yun na yan na circumstansyang pigsasapar kan barangay Masarawag. And bako sa na ini sa mga maabot pa o at haralang kaunaan gali pag napagbaratupag yan, sigan gaba, sigan hiwas, takul an apektadong mga barangay tabi pa rin. Yan. Di ano, abangan ta kung ano magiging parang conclusion kaan sa kaya ni oning hororo na ini, ang purpose ka ni makuananin mga reactions ining mga imbitadong mga so-called mga ekspertong mga departamento, DNP Box, and Enro, Penro,
enro iba pa base digdi sa mga reports makapag-develop ng komprehensibong mga plano partikan mga solusyon na isasagibukan gobyerno tabi pa rin. So siguro ro na ngunyan an manungod sa pag-prohiber kan paglaog o kaya mga human activity sa 6 kilometer permanent danger zone. Ang lokal na ang Sangguniang Bayan nagpaplano na ang 6 kilometer radius dahil paglaogon kay quarry operation. Yeah. Primero, pinasimpag supibok si Madam kundi ko nasa sala Deborah Fernandez Fernandez, correct. Oo. Dahil talaga no human activity and 6 kilometer to 8 kilometers. So iyo digdi na dango gotaan din na ang portion pag Okay, so ayan na sige pataraw tao kay opinion manungod sa bagay nini. Then naisug po na tabi pa di hapon. So quarry operations na ipinagbulgar ni Kagawad Romulo Leona. Ang term digdi categorically bawal ito na stockpile duman. Sa pagsabing yaon ito sa gilid sa tampi nin liki asin gali. Napwira kaya na igwa pa nin saro adjacent kay ito na discovery ka hapon sa on-site inspection igwa pa duman sa ibong ni nakatambag pang gulpi man aggregates nasa tampi man ki rapid tabi pa de ikon igwanin makusog na paguran pagbaha ibulos ito sa gali ang apektado iyo ang mga barangay na sa baba kaning Masarawag, Tandarura, Maipon, Antos yan digdi sa sentro, pwedeng iwaragas yan. Mangyari na naman sa mga inot na experience yan, nagka-plasma digdi San Francisco and San Rafael area. Sige. Yan, tabi pa de, ano sa to yung pagtugay guys sa ngunyan, digdi sa ongoing na committee meeting ay pinapodkan mga sensitibong mga komitiba sa Sangguniang Bayan kan ginabatan lives and property and concern digdi kan mga opisyalis lokal kan ginabatan na maproteksyonan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much Chief Jimmy, kumpadre sa pagtutugay-gay. Perang report na lang tabi Tata Bonjing, Chief Tech, si Pading Joma na lang kayo Karen, sa masunod ka na lang, noted din na pag-standby mo. Si Pading Jomar na lang, medyo gahol na kita sa oras. Pading Jomar, ihabol mo, good morning. Salamat, Paripio. Warang monitor sa cellphone ko Go ahead. Sa radyo kita. Salamat Pading Pio. Sa dagdag na bareta, nagkaigwanan nin panibagong mga opisyales ang Eastern Albay Development Alliance o inibagaso dating Area Development Team 1. Ini matapos Pading Pio na magkaigwanin eleksyon kasudma digdi sa naginibo digdi sa syudad kan Tabaco para sa opisyales kan grupo kan mga elected executive officers kan First District kan Albay kasarabay digdi itong sa mga MPDO, Vice Mayor asin iba pa. Hulit so dating chairman si Kongresista Crisel Lagman dahil naman pwede kan dati siya ang chairman kan mayor siya kan syudad kan Tabaco ngunya na elect na siyang kongresista so dahil naman siya pwede magtukaw na chairman kang dating ADT ADT 1 ngunyan Eastern Albay Development Alliance o IADA na anapod sa ginibong pirilian kasudma ang napili na magiging Chief Executive Officer kang IADA digdi sa First District kan Albay iyan iyo si Mayor Jose Climaco kan Banwaan kan Malinaw Tiwi
Dangan ang Deputy Chief Executive Officer, iyo si Vice Mayor Jaime Villanueva, kan Banwaan Mangirari, kan Tiwi. Mantang ang nailihir na Board Secretary, iyo si Engineer Myla Bruncano, ang CPDO, kan Tabaco City. Ang Board Treasurer naman na gana sa Burutuan Kasudma, iyo si Ami Castelo. Latang pilido niya, siguradong ko lang ha. Ami Castelo, iyon niya ang Municipal Treasurer kan Banwaan kan Tiwi. Ang Board Auditor kan IADA, iyo si Cheryl Trilles kan Siyudad kan Tabaco. Samantalang sa Technical Working Group, ang gabos na CPDO, MPDO, iyo ang miyembro kang Technical Working Group, pero hindi pigre-representar ni Herman Gonzaga kan Banwaan kan Malinaw. Samantalang parte man kan Technical Working Group, ang mga treasurer na pigrepresentar ni Ami Castelo kan Tiwi, na yung mga ni ang board treasurer, parte man ang mga budget officers na ipigrepresentar ni Lori Lebron kan Malilipot. Asin parte pa man kan Technical Working Group kang IADA, iyo ang mga Local Government Operations Officer, kung saan ang nagrepresentar sa Sainda, iyo si Connie Fercodja kan Siyudad kan Tabaco. Asin ang sarupang miyembro, ultimong miyembro kang Technical Working Group, iyo ang mga liga ng mga barangay na ipigrepresentar ni Abilino Binalya kan Banwaan kan Malilipot. Magigiramduman parigpiyo na ang ADT1 kayto o ang dating ADT1 ang unyan iada na ang apod, iyo ang pirming regular na nag-uroron tangani ina maplanuan ninda kung ano ang mga programa na kaipungkat sa indang banwa na konektado sa kataraning na banwa at sa bilog na Primer Distrito Kanalbay, para kung idulok ninda ini sa kongresista, iyo ang magkasurugpon ang mga plano, nagtuturugma, tangani na de magsaralbugan, asin na magayonan maging dilangan kan mga proyekto, programa sa lambang banwaan, digdi sa Primer Distrito Kanalbay. Roger. Yan paribiyon, makadagdag na informasyon, Jomar Bien, DCQ. Salamat man kumpadre Jomar, hali dyan sa Primer Distrito Kanalbay. And thank you so much man kan sa inyong paghinanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos ang samuyang News Director si Andy Mar. Ako ma po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. A big sale is here! What? The Metro 43rd Anniversary Sale, October 17, 18, and 19. It's a store-wide sale with up to 70% off on great selection at the department store. Now is the best time to stock up and save. Plus, MRC exclusive treats. Enjoy special markdown prices on essential goods with a minimum of 2,000 pesos purchase. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 237215 Series of 2025. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinala